بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه، أما بعد. Вай ер Даьлачун, عليه الصلاة والسلام, сират биографи хьадоагӀаш я. Эггара тӀехьара Хандакъ гӀазот дийцар вай. Хандакъ гӀазот тӀехьа дӀагӀа Бану Къурайза яхаш дола жугтий тайпан царна Даьлачун, عليه الصلاة والسلام, даь дола гӀазот дийцар вай. ТӀаккха Хандакъ гӀазот Даьлачун хьижрат даь дола пхелагӀча шера хиннад из. Из пхелагӀа шу дӀадаьннача тӀехьагӀа ялхлагӀча шера Хьудайбияте кераста нах царна машар баьб Элчано, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха цу Хьудайбияте цу машар баллалехьа, из Хандакъ гӀазот чакхдаьннача тӀехьа цу юкъе хинна долаш дола Даьла Элчан, عليه الصلاة والسلام, дӀайихьа отрядаш а, Даьла Элча, عليه الصلاة والسلام, ший юкъе хинна дола даь дола гӀазоташ а, уж хьоахаде тахан. Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام, хӀанз цу юкъе дукха сарая отрядаш дӀаяхьай. Вай хьалха аьнна ма аьннадарий вай, сарая яхар Даьла Элчано, عليه الصلاة, дӀаяхьа отряд я из. ГӀазва оал, Даьла Элча, عليه الصلاة والسلام, нагахьа санна юкъе хинна вале, цо гӀазва оал. ТӀаккха Элчано, عليه الصلاة والسلام, из Хандакъ гӀазот чакхдаьннача тӀехьа эггара хьалхагӀа яхьа сарая отряд Мусайлим яр Мухьаммад ибн Маслама хьалха волаш яхьа йола отряд я. Из отряд дӀаяха, цига ший моттиг я, цу отрядо Сумамат ибн Усал яхаш хиннав цхьа саг. Сумамат ибн Усал, тӀаккха Бану Хьанифат тайпа, Бану Хьанифат тайпа Мусайлиматул Каззаб яхаш хиннав, лжепророк ва. Цун тайпа да ер. Ва цун тайпа саг хиннав ер Сумамат, цу Мусайлиматул Каззаба из Даьла Элчан, عليه الصلاة والسلام, тийшаболх бе аьнна, Мадинате хьавайта хиннав из. ТӀаккха Элчано, عليه الصلاة والسلام, из Мухьаммад ибн Маслама хьалха волаш дӀадахийта дола эскаро из Сумамат лаьца-лаьца чӀоагӀа бусалба наха зе даь саг хиннав из. Бусалба нахаца чӀоагӀа моастагӀал дола саг хиннав. Из лаьца-лаьца хьавоалаваь, Мадинате хьавоалаваьча тӀехьагӀа цу Мадинате цхьан боагӀа дӀавихка хиннав из. Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام, цу Сумамата тӀавена вена: «ما عندك يا ثمامة؟» аьнна, цу Элчано, عليه الصلاة والسلام, фуд хьона дар, мишта ва хьо аьннача тӀехьагӀа, цу Сумамата из: «عندي خير يا محمد». Из сона гарга дика да: «إن تقتل تقتل ذا دم، وإن تنعم تنعم على شاكر». Нагахьа санна Ӏа вий, цӀий доаллаш вар, то есть вий хьакъ долаш вар вугу Ӏа, нагахьа санна Ӏа ниӀмат тӀа дӀавахийте, нагахьа санна цу Ӏа даь долча ниӀмата хам бергбар вий, вот из дӀавахийтаргва аьнна, аьннад Элчано, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха Даьла Элчанга, عليه الصلاة, Сумамата из: «Нагахьа санна хьона рузкъа дезе, ахча дезе нагахьа санна, хьона дезаш дола рузкъа белгалде, хьона дезаш дола рузкъа аз дӀа а лургда хьона, моттиг я хьона», аьнна, Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام, шоллагӀча ден тӀавена вена: «ما عندك يا ثمامة؟» шозлагӀа хаьттад Элчано, عليه الصلاة والسلام. Сумамата из цул хьалхарча ден аьннар аьннад. ТӀаккха кхоалагӀча ден Даьла Элча тӀавена вена: «ما عندك يا ثمامة؟» Фуд хьона гарга аьнна, юха хаьттад Элчано, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха ший хьалха аьннар аьннад Сумамата из. Нагахьа санна Ӏа вий, нагахьа санна цӀий доаллаш, то есть чӀир леха тоам болаш вар вий, из вугу Ӏа, нагахьа санна Ӏа дӀавахийте, Ӏа дӀавахийтача тӀехьагӀа, Ӏа дӀавахийтарах хьона тӀа хам бергбар вий, вот из дӀахецаргва аьнна аьннача тӀехьагӀа, Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام: «أطلقوا ثمامة», Сумама дӀахеца аьннад Элчано, عليه الصلاة والسلام. Сумама дӀахийцад. ДӀахийцача тӀехьагӀа цу Сумамата фу ду аьнна аьлча, ваха цхьа гаьна хиннай, цу гаьна хий хиннай. Цу хи тӀа лийча-лийча, хьавена вена, Даьла Элчанца: «أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا», тешал даь, Даьла Элчанца иман дуллад цо. Иман диллача тӀехьагӀа оал цо: «والله ما كان على وجه الأرض وجه أبغض إلي من وجهك، فقد أصبح وجهك أحب الوجوه إلي». Дув бу оаш, валлахӀи, аз Даьлах дув ма бу хьона, оал цо Элчанга, عليه الصلاة والسلام, из ди хьатӀадаллалца хьол гоама волаш саг ма вацар сона, тахан хьол дукха везаш цхьаккха ма вац сона, оал цо. «والله ما كان على وجه الأرض دين أبغض إلي من دينك، فقد أصبح دينك أحب الأديان إلي». ВаллахӀи, аьнна, Даьлах дув бу оаш, оал цо, хӀанзалца Ӏа дена долаш дин ислам дий, цу исламал гоама дола дин ма дацар сона, тахан цу динал дукха дезаш дин ма дац сона, аьнна, тӀаккха оал цо: иштта хьа говр баьраш бий, цар есар лаьцав со, плен лаьцав со, аьнна, хӀанз иман дилла аз, Макка Ӏумрат де гӀоргвар со, аьнна, оал цо Элчанга, عليه الصلاة, пурам дер цо. Элчано, عليه الصلاة والسلام, дӀа а вахе, Ӏумрат де моттиг я, аьнна, Макка дӀавода из. Макка дӀакхаьча-кхаьча, цу Макка цу, ер Ӏумрат деш вола заман чухь цу Маккара кераста наха: «Ай, ва Сумама, дина юхаваьннав хьо, моттиг я», аьнна, аьлча, «ولكني أسلمت مع محمد», Мухьаммадаца иман диллад аз, оал цо. Дина юхаваьннавац, амма бакъда Мухьаммадаца иман диллад аз, аьнна, тӀаккха оал цо. Цу Маккара кераста нахага: «والله لا يأتيكم من اليمامة حبة حنطة حتى يأذن فيها رسول الله». Аз Даьлах дув ма буъ, аьнна, оал цо. Цу Ямаматера, ер кӀади, цу кӀига буртига, буртиг шуга хӀама кхоачаргбац, Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, пурам даллалца, аьнна. А цу Макка хьаухаш дола ялат дий, ялат Ямаматера хиннад. Ямаматера. Сумамата из цу Йеменера, цига хьаухаш долаш дола ялат дий, из ялат дийхкад цо царна. То есть цул тӀехьагӀа цхьаккха тайпан цхьа буртиг хьачакх ца боаллаш моттиг яьй. А цу Макка хьадоагӀаш дола деррига ялат дий, кӀади, цу Ямаматера хиннад, из бахьан долаш геттара чӀоагӀа йокъал этта-этта хьал дий, юхамача баьннад цу кераста наха. А цу кераста наха фу ду хьона аьлча, Даьла Элча волча саг вайта яхаш цӀийнта, иштта цу Сумамата из бокъо ялат дийхкад вайна, чӀоагӀа юхамача эттад тхо вайна. Вайна юкъе хинна йолаш йола тайпан гаргара тӀагӀолла даьнна дегӀа оахаргара цу Сумаматага дӀаала, из кӀа хьадайта долаш моттиг я аьнна аьлча, тӀаккха Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, мишта кӀаьда хиннав, мишта беза хиннав. Из мусал шоашта, Даьла Элчанца моастагӀал латтабаь болча кераста наха, Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, саг вахийта, цу Сумаматага дӀахайта царна из кӀа аьнна, иштта цо аьлча, тӀаккха Сумамата юха цу Макка кӀа дӀадохача моттиг я цу дунен. ТӀаккха Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, хӀанз цу юкъе дукха сарая отрядаш яхийтай. ТӀаккха Ӏукашат ибн Мухьсин хьалха волаш сарая яхийтай, Мухьаммад ибн Маслама хьалха волаш сарая яхийтай, Абу Ӏубайда ибн Джаррахь хьалха волаш сарая яхийтай отряд. Зайд ибн Хьарисат хьалха волаш сарая яхийтай. Цул совгӀа Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалам, хьижрат даь ялхлагӀа шу дий, цу ялхлагӀа шера Даьла Элчано Зайд ибн Хьарисат хьалха волаш Ӏийсах цхьа моттиг хиннай вайна, цу Ӏийсах метташка отряд яхийта хиннай. ТӀаккха цу дӀаяхийта отрядо цхьа караван хиннай кераста наха, кераста наха караван хьаяьккхай. Цу каравана хьалхаваьннар Даьла Элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам, Зайд, Абул-Ӏас ибн ар-РабиӀ яхаш хиннав вайна. Из найц хиннав цун хьалхаваьнна. Даьла Элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам, Зайнаб яхаш йола йоӀ йий, Элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам, из йига волаш вола найц хиннав цу каравана хьалхаваьнна. ТӀаккха из Абул-Ӏас ибн ар-РабиӀ мала хиннав, мишта хиннав аьнна аьлча, да, Даьла Элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам, эггара хьалха из пайхамарал кхайкаде вувеннача хана, ер Абу ЛахӀаба ши воӀ хиннав, Ӏутбати, Ӏутайбати. Цунга, цу Ӏутбатаги Ӏутайбатаги Даьла Элчан ши йоӀ хиннай. ТӀаккха из пайхамарал кхайкаде вувеннача тӀехьагӀа Абу ЛахӀаб геттара чӀоагӀа моастагӀал долаш ма хиннавий Элчанца. Цо ший шин воӀага Даьла Элчан футтар йиннай. Уж истий хьалхабита аьнна аьлча тӀехьагӀа Даьла Элчан футтарна хьалхабита хиннаб цар уж. ТӀаккха ер Абул-Ӏас ибн РабиӀ волча мехка баьхка-баьхка, Абул-Ӏасага иштта Даьла Элчан футтар йинна, из хьайна гарга йолаш йола Зайнаб йий, из хьалхайийта деза аьнна аьлча тӀехьагӀа, тӀаккха аьннад цар: нагахьа санна аз хьалхавитий, цу Макка эггара эздий, эггара дика йолаш йола кхалсаг оаха дӀайийтаргья хьона, эггара дика йоӀ оаха дӀайийтаргья хьона аьлча тӀехьагӀа, Зайнаб йий, цу Зайнабах хувцаргйолаш кхалсаг яц аьнна цо. Из бахьан долаш, из ютаргьяц аьнна, цо алар бахьан долаш Даьла Элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам, дукха веза хиннав из. ТӀаккха из Абул-Ӏас ибн РабиӀ Бадрехь гӀазот болча хана цу кераста нахаца хиннав ер. Бусалба наха, из тӀом геттара чӀоагӀа бусалба наха толам бола чакхбаьннача тӀехьагӀа, бусалба наха есар, в плен лаьца хиннав ер. В плен лаьцача тӀехьагӀа, цун сесаг Зайнаб, Даьла Элчан йоӀ, Макка ма йий, а ер Мадинате болаш, Мадинате хиннав ер, в плену. ТӀаккха Зайнаб из ший йоагӀача дийнахьа, цу Зайнапа нана, Даьла Элчан эггара хьалха хинна йола сесаг я Хадижа, цо цхьа ожерелье яьнна хиннай цунна. Ожерелье из йодача, маьре йодача дийнахьа. Из ожерелье яхийта хиннай Зайнаб из ший мара мукъа воаккхаш. Даьла Элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам, из ожерелье бӀаргайнача тӀехьагӀа, эггара хьалха цунна из Зайнаб дагайоахад, ший Хадижа сесаг дагайоахад, дог кӀаьнкаденна, Даьла Элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам, из Абул-Ӏас хьалхавита из аьнна, цхьаккха куйкуп хӀама ца эца из, бусалба наха мегаргда Ӏа яхар да, я РасулаллахӀ, аьнна, иштта хьалхавита хиннав из, дӀавахийта хиннав из, мукъа ваьлийта хиннав из. Но Даьла Элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам, Зайнаб, хьо Макка дӀакхаьчача сразу хьа цӀи яйта деза хьона аьнна аьлча тӀехьагӀа, из Абул-Ӏас хьа цӀи вена, Макка хьа цӀи вена, сразу ший сесаг Зайнаб бӀаргагушехь, «الحقي إلى أبيك», аьнна, Абул-Ӏаса дина, хьай да волча дӀагӀо аьнна. Иштта из Бадрехь гӀазот чакхдаьннача тӀехьагӀа Зайнаб юха Мадинате хьаена, Даьла Элчанца хиннай из. Даьла Элчанца хиннай. А ер уже из Даьла Элчан из Бадрехь гӀазот хинна, Даьла Элчан хьижрат даь шоллагӀа шу да. Но ер Даьла Элчан хьижрат даь ялхлагӀа шу да ер. Даьла Элчано хьижрат даь ялхлагӀа дола шера ер караванца аравоал, Зайд ибн Хьарисата духьал ваьле, из караван дӀаяккхе, ер таро дӀаяккхе, е Абул-Ӏас ибн РабиӀ вода карара воаллар. Оаха фу ду аьнначул тӀехьагӀа Мадинате йола Зайнап ший хьалхарча сесаг йолча хьаве, Зайнап оал цунна сона тешам бала беза аьнна. А цу Ӏарбий Ӏадат мишта хиннад, моллагӀа саго тешам лой нагахьа санна, а е саг аз тешаме воалл шоана аьлча, саго хӀама деш хиннадац. ТӀаккха Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, ший асхьабашца маьждиге ламаз деш воаллаш, Абул-Ӏасас Зайнапагара тешам ма бийхабий, Зайнап маьждиге хьачуяьнна, яьнна, иштта ва бусалба наха аьнна, Абул-Ӏас вий, аз цунна тешам беннаб шоана, аьнна, оал Зайнапа дона. Из тешаме воалл шоана аз, аьнна, дона. Даьла Элча, Ӏалайхи, ламаз даь йистеваьнначул тӀехьагӀа, иштта цу кхалсага аьннар хезарий шоана, сона хезар, хезадий шоана, аьнна, оал Элчано, хезад, аьнна, аьнначул тӀехьагӀа, ер уммат, оал Элчано, Ӏалайхи ссалату, эггара эсала, эггара ийшача кхаметталегӀа, нагахьа санна цо тешам лой, из тешам къоабалбеш уммат да ер, цу Зайнапа баь болаш бола тешам вай хьаийцар, из Абул-Ӏаса тешаме ва шоана, аьнна, иштта тешаме ва из, аьнна. Из тешаме ваьчул тӀехьагӀа Даьла Элчанна, Ӏалайхи, безам болаш хилла, из цунгара хьа мел лаьттача кийрий, из таро цу Абул-Ӏаса дӀаялар, аьнна. Из дӀаялар, шо сатувсаш хилла, Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, тӀаккха Даьла Элчанна, Ӏалайхи ссалату вассалам, дезал хинначул тӀехьагӀа кӀезига дар, доккха дар, цу юкъе мел хинна йолча таро ва Абул-Ӏаса дӀалургья бусалба наха. Из таро хьаенна, из таро ийца, е Абул-Ӏаса Макка ӀацӀавода. Макка ӀацӀаваха, е вадиӀата хьаенна, е тешаме ваь хьаенна таро ма йий из, аьнна. ХӀара кераста сага, хӀара сага, аьнна, мел йоагӀаш йола из рузкъа дий, из дӀа-хьа дийкъа, из дӀа-хьа дийкъа йистеваьнначул тӀехьагӀа, тӀаккха шахьар кхолде имдала, юха Мадинате хьавоал из, аьнна. Ай, оал цунга, нагахьа санна Ӏа Мадинате волаш нагахьа санна, Ӏа имдала, хьо имваларе, из мел йола таро хьайна юс ма юсаргья хьона, аьнначул тӀехьагӀа, из ютаргйолаш хӀама хӀана денцар Ӏа, аьнначул тӀехьагӀа, Абул-Ӏасас, да, кераста наха, Яллахь, шийна таро ютар духьа, из таро бахьан долаш, рузкъа бахьан долаш, имдалац аьнна ца алар тоди, из бахьан долаш даьд аз, аьнна, иштта моттиг яьй цо, аьнна. Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, цхьадолча риваятага цун хьалха хинна болаш бола мах бий, Зайнап царна, аьнна. Цу наха, аьнна, юха Зайнап дӀаенна, вӀаши баьхаб уж, аьнна. Цхьаболча риваятага мах кергбаьккхаб аьнна доагӀа, аьнна. ЧӀоагӀа вӀаши чӀоагӀа дукха безаш хиннаб уж, аьнна. Абул-Ӏаси Зайнапи чӀоагӀа шоай вӀаши дукха безаш хиннаб, аьнна. Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, юха Зайд ва юкъе вола сария тӀехьа хиннай, Сариятул Хабат яхаш сария хиннай, аьнна. Е Сариятул Хабат яхар, Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, ер Абу Ӏубайда ибн Джаррахь, Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалам, Абу Ӏубайда ибн Джаррахь геттара чӀоагӀа Элчано ялсмале гӀоргва аьнна кхаъ баьккха вола сахьаби ва. Ер хьалха вола волаш, отряд яхта хиннай, дӀа кийрий, цу кийра кӀийлен ховш аьнна, каравана кӀийлен ховш аьнна. ТӀаккха цу метташка кӀийлен кхайча бутт баьккхаб ара, аьнна. ТӀаккха ара баьккха болаш бутт геттара чӀоагӀа цу юкъе, мецбенна, геттара чӀоагӀа хулий цар, цул чӀоагӀа мец хилар бахьан долаш, цар баьцаш яьй цар, аьнна. Из баьцаш цар йиъ хилар бахьан долаш дий, из бахьан долаш, онагӀа цӀи яьккхай, Сариятул Хабат аьнна цӀи яьккхай цу наха, баьцаш яь йолча отряда, оцу наха, аьнна. Иштта ах бутт баьнначул тӀехьагӀа дарий, да, фордана юхе хиннадар. Цу фордана юхера, цу фордонца боккха чӀара, Ӏанбар яхаш, кашалот яхаш бола боккха кийча бий, кашалот, из хьаэттача хиннаб. Из юхе биса бола ах бутт бий, из буаш кхаьккхай ара, аьнна. Цу тӀа дувгӀа дуаш, доккха даь даьд из, аьнна, бийна дуаш, ну, кхеркаде иштта даьд из, аьнна. Эггара тӀа цӀакхаьчача тӀехьагӀа, Даьла Элчанга, Ӏалайхи ссалату вассалам, иштта моттиг дӀайийцача тӀехьагӀа, Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам: «هو رزق أخرجه الله لكم، فهل معكم من لحمه شيء تطعمون؟» Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, иштта Дала шоана хьаэттача дола рузкъа дар из, аьнна. Дала шоана хьаденна рузкъа дар из, нагахьа санна шоана дулх на, дулх дале нагахьа санна хьада, оаха тӀа дар из аьнначул тӀехьагӀа, денна Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, цу дулх даьд, аьнна. ТӀаккха чӀара мел бар аьнначул тӀехьагӀа, хӀанз цу юкъе хинна болчар йоах: Абу Ӏубайда ибн Джаррахьас цун пӀенда бий, из пӀенда хьавра оттабий, аьнна. Из пӀенда, цун пӀенда хьавра оттабий, ший эскара юкъе эггара лакха волаш вола сахьаби, аьнна. Эггара лакха волаш, инкал ӀотӀакхоаве, цу пӀенда юкъе чакхваьккхача тӀа хийца чакхвоалаш хиннав из, аьнна. Из мусал бакъ чӀара хиннаб из, аьнна. ТӀаккха Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, хьижрат даь долаш дола ялхлагӀа, то есть Даьла Элчано хьижрат даь ялхлагӀа, хьижрат даь Макка Мадинате хьавена ялхлагӀа дола шу дий, цу ялхлагӀа дола шера ГӀазавату Бани Мусталикъ яхаш дола гӀазот хиннад, е ГӀазавату Мусайри аьнна цӀи йоаккхаш дола гӀазот да ер. Ер гӀазот геттара чӀоагӀа цхьа хулий цар тӀом беш, нах боабеш гӀазот хинна деце а, шийна тӀа юкъ дукха последствеш йиса долаш гӀазот да ер. А ер укхун хилара бахьан фуд аьнна аьлча тӀехьагӀа, цу Бану Мусталикъ тайпан, цу Бану Мусталикъ тайпан аьла хиннав Хьарис ибн Аби Дирар яхаш хиннав из. ТӀаккха цо нах вӀашагӀтохаш хиннаб бусалба наха духьал тӀом бе аьнна. Бокъонца цо из нах вӀашагӀтохар, бокъонца бакъдий, бакъдац аьнна, хьачӀаьнна Элчанна, Ӏалайхи ссалам, Бурайда яхаш ший сахьаби вахийтав. Из сахьаби ваха-ваха, моттиг тахка-тахка хьежача тӀа, бокъонца из нах вӀашагӀтохаш хиннаб, из нах вӀашагӀтохалехьа, Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, иштта эскар вӀашагӀтехар, хьалха укханах гӀазават аьнна цӀи йоаккх дена. ГӀазва аьнна хӀана йоаккх укханах цӀи? Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, юкъе хилар бахьан долаш дена. Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату, ший эскарца араваьнна, из Бану Мусталикъ яха тайпа дий, из хий хиннад цига Мусайри яхаш дена. Из хий долча тӀавахав Элча, Ӏалайхи ссалам, эскарца дена. ТӀаккха цу Хьарис вий, именно цу тайпа, Бану Мусталикъ тайпан аьла вий, вот цо цхьа разведчик вахийта хиннав. Даьла Элчан дий, бусалба наха цу юкъе фу доал, мел доал хьажа аьнна. Бусалба наха из разведчик лаьцача, из разведчик вийнав дена. ТӀаккха цу Хьариса цу аьла, из ший дӀавахийта разведчик вийнав хайначул тӀехьагӀа, из эскар тӀадоалаш хайначул тӀехьагӀа, да Мусайри яха хин моттиге кхаьчар хайначул тӀехьагӀа, уж кхерабенна, дӀа-хьа баьннаб уж. ДӀа-хьа баьнначул тӀехьагӀа, Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, атаке цига мел долаш дола цар таро хьаяьккхай, дукха нах есар лувцаш, дукха нах плен лувцаш моттиг яьй дена. Цхьа 100 саг плен лаьца хиннаб бусалба наха дена. ТӀаккха цу плен лаьцачарна юкъе цу вийца волча аьла варий, цу Бану Мусталикъ, цу кераста наха тайпан аьла, Хьариса йоӀ хиннай Джувайрия яхаш. Джувайрия яхаш йола, ер есар лаьца бусалба наха, из Сабит ибн Къайс яхаш хинна Даьла Элчан сахьаби дена. Цунга хиннай из дена. То есть цо лаьца хиннай из дена. Цунга хиннай из дена. ТӀаккха цу Джувайрията иштта со дӀахеца еза, Ӏа моттиг еза аьнначул тӀехьагӀа, ер выкуп Ӏа сона хьалой, цу выкупа боарам хьаоттабаь, из выкуп Ӏа сона хьалой аьннад цу Джувайриятас, тӀаккха, то есть Сабит ибн Къайсас цу Джувайриятага, из выкуп, цу боарам хьаоттабаь, Ӏа сона из боарам выкуп хьалой, аз мукъагӀа тӀадоагӀа аьнначул тӀехьагӀа, Джувайрия еннай Даьла Элча волча. Я РасулаллахӀ, Даьла Элча, я Мухьаммад, аьннад цо, иштта Сабит ибн Къайсага кхаьчай сона, аьнна, ер мусал выкуп Ӏа сона хьалой нагахьа санна, мукъагӀа тӀадоагӀа аьннад цо, аьнна, Ӏа сона новкъостал дора аьнна аьнначул тӀехьагӀа, Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, аз цул дикадар ала хьога, аьннад Элчано дена. Фуд из аьнна аьнначул тӀехьагӀа, хьажал, аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, из Ӏа ювцаш йолаш йола из выкуп, аз хьона метта дӀалургья хьона, аьннад цунга. Из Ӏа дӀаденна йолаш йола выкуп, из урду хургда аьнна, аьннад. Цу урдунца хьо сога маьре хьайоагӀа, аьннад. Джувайрия раьза хинна, Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, из дӀадала дезаш долаш дола из выкуп, из дӀа а енна, Джувайрия Даьла Элчага маьре хьаеннай. Джувайрия Даьла Элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам, сесаг хиннай. ТӀаккха сесаг хинначул тӀехьагӀа тхьовра Бану Мусталикъ тайпанца лийца болаш бола уж, Джувайрия вежарий, даь-веший къонгаш, тайпан нах ма бий уж дена. Берригаш дена, ер Даьла Элчан уццӀе цӀай ба, Даьла Элчан уццӀе цӀай дена, есар плен лийца-лийца дагӀа вайна хоза дац аьнна, дуккха нах, 100 саг хьалгӀоттав цар дена. 100 саг хьалгӀоттав, дуккха нах иман диллад тӀаккха, боккха пайда баьннаб цунна. Из бахьан долаш, укх Джувайриятал чӀоагӀагӀа ший тайпан нах аьнна кхы цхьа кхалсаг хиннаяц дена. ХӀана аьлча, эггара хьалха дена, плен хилара мукъа баьхаб цо уж дена, шозлагӀа бусалба баьб цо уж дена. ХӀана аьлча, жожагӀатен кӀалхарбаьхаб цо. Из бахьан долаш, укх Джувайриятал чӀоагӀагӀа цу ший тайпан нах аьнна кхы цхьаккха яц аьнна, иштта моттиг хиннай цига дена. ТӀаккха укх гӀазотага дарий, укх гӀазотага дуккха дена асар яь мунафикъ нах дена. Укх гӀазота юкъе бусалба нах, эскар дий, Даьла Элчанца царна дуккха мунафикъ нах хиннаб дена. Мунафикъ нах царна эггара керте вар Ӏабдуллахь ибн Убай хиннав. Ӏабдуллахь ибн Убай даиман Даьла Элчанца царна моастагӀал долаш, хӀана аьлча, Овси, Хазражи тайпаш дарий, Ӏарбий тайпаш дена. Ӏарбий тайпаш Даьла Элча хьижрате Мадинате хьавалалехьа, из Ӏабдуллахь ибн Убай шоашта аьла ваь, уже из короновать ваьнна, цун кач чӀоагӀа йолаш ярий из, ожерелье кийчъяь дена, иштта дена, паччахь ваьнна кийчбенна хиннаб, Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, хьижрате Мадинате хьавенача тӀа берригаш Элчанна дӀабирза-бирза, ер вита хиннав дена. Из деррига паччахьал дар, шийгара карадалар Элча бахьан даь дена, Элчанца чӀоагӀа моастагӀал лаьца хиннад цо дена. Эггара хьалха дена, из моастагӀал лаьца, мунафикъ ва, геттара чӀоагӀа Даьла Элчанна духьал ваьнна хиннав из, но Бадре гӀазот хинначул тӀехьагӀа, Бадре гӀазот хинначул тӀехьагӀа, иман диллад аз аьнна, ислам мучадаьккхад цо дена. Дег чухьа ший нифакъ даьлар, но багахула иман диллад аз аьнна цо дена. И валла цо фу деш хиннад аьнначул тӀехьагӀа, из иман гучадаккхале дарий, Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату, хьавоагӀаш хинна, иштта мераж дӀакъайла, бокъо дена, воздух бехк ма дий тхона аьнна, Ӏодехьавалаш. Хулиса Даьла Элча шийца воаккхаш, иштта моттиг лелаеш хиннай цо дена. Даьла Элчано Къуръан аят дийшача, вале, вале аьнна, хулиса, геттара чӀоагӀа царна хулиса, ирча къамаьл деш хиннад цо дена. ТӀаккха цул тӀехьагӀа Бадре гӀазот хинначул тӀехьагӀа из ислам гучадаьккхад цо дена. Гуча шахӀадат хьадоаладаьд, но дег чухьа ший мунафикъал долаш хиннад. Дерригача хьо даьлча цхьа моастагӀа долаш хиннав, тоъаргда Ухьуде ве хьалха хьоахадар из вайна, Ухьуде гӀазот долаш хана цо даьр да йоах. Нийсса ах эскар бусалба нахаца, ах эскар бусалба нахаца хьадаьккха-даьккха, дӀаваха хиннав из вайна. ТӀаккха цо фу деш хиннад аьлча, дӀа маьждиге даьлча хьачувоагӀа вайна. Даьлча хьачувенача тӀехьагӀа цо оалаш хиннад: «هذا رسول الله بين أظهركم». Ер шоана юкъе пайхамар ва шоана. «أكرمكم الله وأعزكم به». Ер бахьан долаш Дала лерхӀам баьб шун, Дала чӀоагӀа даьд шун. «فنصروه وعزروه واسمعوا له وأطيعوه», то есть ладувгӀалаш, мутӀахьа хилалаш аьнна, Даьла Элчан, Ӏалайхи ссалам, оалаш хиннад цо йоах. Даьла Элча хьатӀаваьнна хутбат деш хиннад йоах. Иштта моттигаш хиннай. ТӀаккха Ухьуде цо из геттара чӀоагӀа цхьа ийрча моттиг цо яьча тӀехьагӀа, юха ший хьалха деш дола хӀама дийвина хьалатта хиннав из, ер пайхамар ва шоана, моттиг я шоана аьнна, нах кхийтта абад йоах, из дий къамаьл арайоалаш вац аьнна, эгӀазваха маьждигера араваьнна ваха хиннав из. Но ший вӀаштӀехьа ма доалла, ший вӀаштӀехьа ма доалла, Даьла Элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам, фитнат доаржадеш а, Даьла Элчан духьале дий, къамаьл жоахараш дувцаш моттиг еш хиннав дий, вӀаштӀехьа ма доалла дий. ТӀаккха царех цхьа моттиг хиннай, хьажал, Элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам, Элчан сахьаби хиннав Зайд ибн Хьариса, Даьла Элчан чӀоагӀа дукха везаш хиннав йоах. Зайд ибн Хьарисата сесаг хиннай Зайнаб ибн Джахьш яхаш. Зайнаб ибн Джахьш. ТӀаккха цу Зайд ибн Хьариса йитай из дий. Йитача тӀехьагӀа Даьла Элчано хьайоалаяьй. Даьла Элчано хьайоалаяьй из, но ер Зайнаб бинт Джахьши, е пхелагӀа йола сесаг хиннай уже дий. Е пхелагӀа йола сесаг хиннай. Е Ӏабдуллахь ибн Убайи мунафикъ нахи из цу моттиге Элчано яьча тӀехьагӀа геттара чӀоагӀа йоахараш дувц бомба уж дий. ХӀана аьнна оалаш хилда царна, Къуръан чу могаяр йиъ кхалсаг ма яц, укхо е пхелагӀа йоалаяьй. Цул совгӀа Ӏарбий Ӏадат мишта хиннад аьлча, воӀ ваь лаьца вий цо из, а Зайд ибн Хьарисата Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, эггара хьалха са воӀ ва аьнна лаьца хиннав, цул тӀехьагӀа Къуръан аят даса-даса, са воӀ вац аьнна хьалвода хиннав дий. А цу Ӏарбаша цо мишта хиннад аьлча, из са воӀ ва аьнна цо лаьца волчун сесаги хьарам хулаш хиннай царна из дий. Ну, е мишта из хьарам дий. ТӀаккха Даьла Элчано йоалаяьча тӀехьагӀа, ай, пхелагӀа йоалаяьй цо из дий. Цул совгӀа хьарам йолаш йоалаяьй цо, геттара чӀоагӀа Даьла Элчанна зе мел хургдолаш, уж хӀамаш леладеш хиннад цар дий. Эггара хьалха цар ер Ӏабдуллахь Убай волаш. Цул совгӀа, хӀанз из гӀазот долча хана дарий, из гӀазот долча хана геттара чӀоагӀа ийрча хӀама даьд цо дий. Именно цу Ӏабдуллахь ибн Убайс. Цо фу аьннад? Цо аьннад, укх гӀазотера вай цӀадирзаре, «لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل», аьннад цо дий. Вай Мадинате цӀадирзе, аьннад, чӀоагӀагӀчо эсалагӀвар цу Мадинате аравоаккхаргва. То есть ший чӀоагӀа лаьрхӀа, Ӏабдуллахь ибн Убай, из мунафикъ саг, Даьла Элча, Мухьаммад аравоаккхаргвац аьнна, моттиг яь хиннай цо дий. ТӀаккха из хиларан бахьан фуд хиннад аьлча тӀехьагӀа, тӀаккха Ӏумар ибн аль-ХаттӀаб варий, цун ажир хиннав, цо мах оттабаь лелаваь саг хиннав Джахьджахь аль-ГӀифари. Из Синан ибн Вабар яхаш хиннав, цхьа из дий. ТӀаккха из Мусайра яхаш хий дарий, хӀанз укх гӀазот да ер. ХӀанз из хулий, хӀанз вай дувцаш дола гӀазот дарий, цу гӀазота хинна хӀама да ер дий. Из хи дӀатӀабаха эттача цӀагӀа цхьан хӀаман, короче, цхьа что-то не поделили, эрсий меттала аьлча, геттара шоайла товсабенна, гӀар яь цу тӀа вӀаши латаб уж дий. ВӀаши латача тӀехьагӀа ер Синан ибн Вабар вий, цо геттара чӀоагӀа кхайкарал даьд, «يا معشر الأنصار», аьнна. Ансараш бий, вот иштта бийхаб цо шийна гӀо де аьнна дий. А укхо е Джахьджахьа из мухӀажирашта тӀабийхаб. МухӀажирашта тӀабийха, Даьла Элчан Ӏалайхи моттиг бӀаргаяйнача тӀехьагӀа, «أبدعوى الجاهلية وأنا بين أظهركم», ай, со шоана юкъе волаш да, жахӀил бола заман чухь леладаь дола хӀамаш леладеш да шо аьнна дий. Ай, цхьаккха тайпара леладе мегаргдолаш хӀама дац шоана дий. Бусалба вежарий да вай аьнна. Оаш леладеш дола хӀама ирча хӀама да, шийга ирча хьаж йоагӀаш хӀама да аьнна, Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, иштта моттиг яь хиннай дий. ТӀаккха из, е къамаьл укх Ӏабдуллахь ибн Убайя хьакхийттад. Е Ӏабдуллахь ибн Убай, цхьа ший тоабанца лаьттав ер, цу тоабан юкъе Зайд ибн Аркъам хиннав дий. ТӀаккха укх Ӏабдуллахь ибн Убайс аьннад: «أو قد فعلوها», из дир цар аьннад дий. То есть из саг вайсах юхатийгар цар. «فقد نافرونا وكاثرونا في بلادنا». ХӀана аьлча вайга, вай шахьарча, вай Мадина чухь вайга котбаьннаб уж дий. Вайга дукха ба уж. «والله ما نحن وهم إلا كما وقال الأول». Да хьалха дӀаваха волча цхьанне дий, алара тара да уж а вай а. «سمن الكلب يأكلك», дий. ЖӀале доаржаде цо вуаргва хьо аьнна. Хьалха дӀаваха саг ва дий аьнна хиннадар, жӀале доаржаде цо вуаргва хьо. Из мо да вай хьал аьнна цо дий. То есть, Даьла Элча бусалба нах дий, мухӀажиринаш тӀаийца, уж борз баь дий, тӀаийца моттиг яь вай дий, хӀанз вай дуъ цар яхаш, морг из къамаьл да цо даьр дий. ТӀаккха иштта къамаьл ма дий из дий. Цул тӀехьагӀа аьннад цо дий: «أما والله لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل». Амма бакъда, аз Даьлах дув ма буъ, Мадинате вай цӀадаьхкача тӀехьагӀа, вайх чӀоагӀагӀчо, то есть ший вувцар, эсалагӀвар Мухьаммад ара ма воаккхаргва цу Мадинатера аьнна дий. ТӀаккха аьннад цо шийца болча тоабеца тӀавийрза, Оаш тӀаийца а ийца, моттиг я, оаш моттиг я еце нагахьа санна, цу Мадинате воацаш кхаьча ваха хургвар из, шода дукха бехке дар аьнна, из моттиг яьй цо, дий хьона. ТӀаккха Зайд ибн Аркъам вий, зӀамига кӀаьнк хиннав, дий хьона. Укхун из хеза дола къамаьл укх ший даь-вешийга аьннад, дий хьона. Даь-воша из Элчанга аьннад, Ӏалайхи ссалату вассалам, дий хьона. ТӀаккха из къамаьл хьакхийттачул тӀехьагӀа Ӏумар ибн аль-ХаттӀаба ве веза из аьннад. Ӏумар ибн аль-ХаттӀаб шуга бахьан, Ӏумар ибн аль-ХаттӀаба сразу аьннад, ве веза аьнначул тӀехьагӀа, Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам: «فكيف يا عمر إذا تحدث الناس أن محمدا يقتل أصحابه؟» Ай, мишта хургда из, аьннад, дий хьона. Тахан иман диллад яхаш ма вий из, дий хьона. Иман диллад, бусалба наха юкъе ва яхаш ма вий из. Мунафикъ саг вале, дий хьона. Нах, геттара Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, шийца цхьана гонахьа болаш ба нах, боабе, вулавна аьнна нах дувцаргда, дергдац вай из. «ولكن أذن بالرحيل». ДӀадолха аьнна амар де аьнна, аьннад Элчано Ӏумар ибн аль-ХаттӀабага. Но Даьла Элчано дӀадолха аьнна амар даь йолаш йола ха я, дӀадаха, хӀанз хулий цу наькъа арабоалаш ха хиннаяц из, дий хьона. Цу хана салоӀаш хиннаб, салаӀа дезаш хиннаб, дий хьона. ТӀаккха Даьла Элчан сахьаби хиннав Усайд ибн Хьудайр яхаш. ТӀавена-вена, Даьла Элчан лерхӀам баь, ай, иштта вай дӀадаха дезаш ха мишта я аьнна аьнначул тӀехьагӀа, дӀа хӀана долх вай аьнна аьнначул тӀехьагӀа Элчанга, Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам: «أوما بلغك ما قال صاحبكم», а шун сахьиб, шун новкъосто аьннар хезадий хьона аьнначул тӀехьагӀа, да, Ӏабдуллахь ибн Убай из, дий хьона. Фу дар из аьнначул тӀехьагӀа: «دع ما إن رجع إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل». Ай, из-м яхаш ма вий, Мадинате вай цӀакхаьчачул тӀехьагӀа чӀоагӀагӀчо эсалагӀвар аравоаккхаргва яхаш, дий хьона. ТӀаккха цу сахьабечо, дий хьона: «Ай, я РасулаллахӀ, дий хьона, ай, хьо-кх из аравоаккхаргвар», аьннад цо, дий хьона. «Ай, хьо чӀоагӀа ма вий, ай, эсалагӀвар ма вий», дий хьона. Да, хьо хьавалалехь, хьо Мадинате хьавалалехь, из паччахь веана кийчваьчул тӀехьагӀа, хьо хьавар бахьан долаш, кара даьнна цун, из бахьан долаш, хьо царна моастагӀа лаьца саг ва из, я РасулаллахӀ, эггара чӀоагӀагӀвар хьо ва хьона аьнна, Даьла Элчанна, Ӏалайхи ссалату вассалам, дог хьастадаьд цо, дий хьона. ТӀаккха цо фу даьд? Цу мунафикъ саго Даьла Элчанна тӀавена-вена, Зайд ибн Аркъам вий, ай, зӀамига кӀаьнк ва аьннад цо, дий хьона. Из аьнна долаш дар дарий, аьнна дац цунна аьнна, къарвеннав из, дий хьона. ТӀаккха Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, хулий цхьа дукха, дий хьона, Ӏабдуллахь ибн Убайс аьнна дац аьнна дарий, из оагӀув лаьца хиннаб, дий хьона. ТӀаккха из Зайд ибн Аркъама геттара чӀоагӀа дагадоагӀар из, дий хьона. ХӀа, ший Даьла Элчанна Дала харц луй аьнна, шийна дегаболам бе йоагӀа аьнна, чӀоагӀа дагадоагӀар цунна, дий хьона. Цул тӀехьагӀа Къуръан аят даьссар, дий хьона. Цу Къуръан аято цу Зайд бин Аркъама аьнна долаш дола хӀама бакъдолга хьабакъдеш, из Къуръан аят десса моттиг яь, дий хьона. Даьла Элчанна тӀавена-ваха: «إن الله قد صدقك», Дала бакъваьв хьо аьнна, Элчано, Ӏалайхи, чӀоагӀа хьаставаьв из, дий хьона. Хьастачул тӀехьагӀа, хьажал, цу Ӏабдуллахь ибн Убай воӀ вий, из хиннав Ӏабдуллахь яхаш хиннав из, дий хьона. ЧӀоагӀа дика саг хиннав из, дий хьона. Цун да мунафикъ вале, из ше чӀоагӀа дика саг хиннав, дий хьона. Укхо фу ду аьнна аьнначул тӀехьагӀа, Даьла Элчанна тӀавена-вена: «Я РасулаллахӀ, са да ва из», аьннад цо, дий хьона. «Ӏабдуллахь ибн Убай са да ва из», аьннад цо, дий хьона. Из къамаьл цо даь хилча, из ве везаш вале нагахьа санна, сога хьаала, амар де сога аьннад, цун корта аз хьабахьаргба хьона, аьннад цо, дий хьона. Ший даь корта бий, аз хьабахьаргба хьона, аьннад цо, дий хьона. Амма бакъда, кхычо ве везаш хуле, из кхычо вийначул тӀехьагӀа, Даьла, са да вийна саг ва, цун бӀарахьежа хала хургда сона, аьннад цо, дий хьона. Но из ве везаш вале, цун корта аз хьабахьаргба хьона, аьнна, ма ве, аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Вот аьнна, аьннад. Но цо фу даьд аьнна аьнначул тӀехьагӀа, из эскар цӀадоагӀаш хинна, Мадинате ӀочуйоагӀаш йола вороташ, цу вороташка хьажа дӀаэтта-этта, тур даьккха-даьккха, аьннад цо: «والله لا تجوز من هاهنا حتى يأذن لك رسول الله». Хьо укх метташка Ӏодехьа варгвац аьнна, аьннад цо ший даьга, Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, хӀама пурам даллалца, дий хьона. Элчано Ӏочувайта из аьнна пурам денначул тӀехьагӀа мара, ший да Ӏочувайта вац, дий хьона, Даьла Элчанна тоам бар дола, дий хьона. ТӀаккха эггара тӀехьара дар хӀанз укх гӀазота юкъе хинна долаш дола хӀама фуд аьнна аьнначул тӀехьагӀа, хьадисул ифк, дий хьона. Даьла Элчан сесаг я Ӏайшат, дий хьона. Ӏайшата доккха, дий хьона, Ӏайшата даь доацаш дола хӀама дий из тӀакхоллар, дий хьона. Из фуд? Зина да, эггара ийрча долаш, деха долаш дола хӀама да из, дий хьона. ТӀаккха Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, ший наькъа аравоалаш хинна хилча, ший исташ тӀа кхаж тасса-тассе, из кхаж баьнна дӀаюгаш хиннай шийца цхьана. Укх наькъа из кхаж укх Ӏайшата бежаб. ТӀаккха из гӀазот чакхдаьнна цӀабоагӀаш хинна, е цӀабоагӀаш, ер цхьан метташка сайцача тӀехьагӀа Ӏайшата ший хьашт кхоачашде яхай. Хьашт кхоачашде яха-яха, из дӀа хӀовда жаш, хьани инкал или е дагӀар воца цӀарги из, дий хьона. Из цу хӀовда чура ӀойоаллашӀ бӀаргаяйнай, цул тӀехьагӀа хӀовда чу хьачуховш бӀаргаяйнай. Е хьачухайначул тӀехьагӀа Ӏайшата, Асмаи, цун йиша, цунга хьаийца цу ожерелье хиннай, дий хьона. Из ожерелье яйнай, дий хьона. Форд хиннаяц, дий хьона. Из ожерелье ший форда йоацаш зийначул тӀехьагӀа Ӏайшата йоӀ тӀера Ӏояьнна-яьнна, из ожерелье леха аьнна яхай, дий хьона. Лаха аьнна яхай. Из лаха дӀаяхача заман чухь, Даьла хьаьша ма хайнай аьнна, из хьай, яьнна, из еррига, дий хьона, из эскар, из караван дӀаяхай. ДӀаяхача тӀехьагӀа, Из ший ажал яь хьалхалла хьа хьукаръяьча тӀехьагӀа, Ӏайшат хьаенача тӀехьагӀа, цу мехка цхьа саг хиннавац вайна. Даггара кӀоаршта лелача, е аьлча, вой ала саг хиннавац вайна. Даьллахьа хьайна, цу йоацилга хайнача тӀехьагӀа юха ма бий ераш аьнна, Ӏайшат цу мехка сецай, цу мехка сецача тӀехьагӀа, тхьайсай из. Тхьайса, Даьла Элчан сахьаби хиннав Сафван ибн МуӀаттил яхаш, чӀоагӀа набара тӀера хиннав ер. Ер иштта тхьайса, дий хьона, цу эскара тӀехьа виса-виса воагӀаш хиннав, дий хьона. ТӀаккха хьавоагӀаш, Ӏайшат бӀаргайча тӀехьагӀа, Ӏайшат бӀаргавайнге: «إنا لله وإنا إليه راجعون. زوجة رسول الله, Даьла Элчан сесаг ма йий ер», аьнна, Ӏайшат йийзай цунна, Элчан сесаг йолаш, дий хьона. Из доацар кхы совгӀа цхьа дош аьннадац цо, дий хьона. Инкал хьайоалаяь, инкал Ӏохоаяь, Ӏайшат хьатӀахоаяь, цул тӀехьагӀа цу эскара хьатӀакхийна из, дий хьона. Эскара хьатӀакхийнача тӀехьагӀа, дӀа мунафикъ нах цул тӀехьагӀа Мадинате хьацӀакхаьчача тӀехьагӀа, укх дунен тӀа мел къамаьл арадаьккхар, дий хьона. Къамаьл арадаьккхар, дий хьона, цунца, дий хьона, цу кхалсаго зина даьдий, хьалдар даьдий, Ӏовда даьдий, чӀоагӀа ийрча къамаьлаш дийцар, дий хьона. Именно из Ӏабдуллахь ибн Убай вий, из мунафикъ, из хьалха волаш, геттара чӀоагӀа ийрча къамаьл даьд цу Ӏайшата, дий хьона, ифк дарий, из кхайна долаш, из хӀама тӀакхийллар, эггара ийрча дола хӀама, дий хьона. Из бетта лаьттад из къамаьл, дий хьона. Из къамаьл дарий, бетта лаьттад, дий хьона. Элчано, Ӏалайхи ссалам, асхьабашта дагаваьнна хиннав, фу дича бакъ да аз, Ӏайшат йитача бакъ я аз, цӀи тасса йитача бакъ я аз, или теркалца дитача бакъ да аз аьннача тӀехьагӀа, цхьабола асхьабаша йита яхад из Ӏайшат, цхьабола асхьабаша вал теркал ма де яхад. ТӀаккха Ӏайшат хьацӀакхоачаш хьае, Ӏайшат цамогаш хиннай, дий хьона, бетта ара ца йоалаш ягӀай, дий хьона. Бетта ара ца йоалаш ягӀача тӀехьагӀа, дӀа ший дика ма хиллалга, Ӏайшат из цхьаккха хӀама ховш хиннаяц, дий хьона. Единственное, цамогаш йола заман чухь, Даьла Элча геттара чӀоагӀа кӀаьда, мерза, хьожаш ма хиннавий, укх заман чухь, е цамогаш йола заман чухь из хиннадац, дий хьона. Даьла Элчангара кӀаьдало, марзо бӀаргаяйнац цунна. Из доацар кхы дакъа хӀама хайнадац, дий хьона. Бутт баьнна ший дика хиннача тӀехьагӀа Умму МистӀахь яхаш хиннай, из МистӀахь ибн Усаса яхаш, из йоахар доаржадеш дарий, цу юкъе хинна саг ва из, дий хьона. Цун нана хиннай, дий хьона. Цунца цхьа хьашт кхоачашде аьнна, е Ӏайшат араяьннай, е дӀаболхача заман чухь дӀа ког бий, дӀатосбенна, дӀа ког дӀатосбелча, цхьа сага сордонга боаккхалба, эй, Даьла наӀалт хилда МистӀахьа аьнна. Нанас ший дезалхо, ший воӀа, дий хьона, ший дезалхочунна. Ӏайшат цецъяьннай, хӀана яхар аьнна, МистӀахь дика саг вий аьнна, хӀана боаккх сордонга аьннача тӀехьагӀа, цу Умму МистӀахьас, цу МистӀахьа нанас къамаьл дӀадийцар, дий хьона. Ай, хьох иштта къамаьл да хьона додаш, дий хьона. Из цу къамаьла юкъе, дий хьона, из МистӀахь ва аьнна аьннача тӀехьагӀа, Ӏайшат геттара чӀоагӀа, дий хьона, гӀайгӀа, Ӏайшат йийлхай, Ӏайшата валлахӀи бӀарга, дий хьона, хий соцаш хиннадац, дий хьона. Эггара тӀехьа чуена, Даьла Элчанга пурам даьккха, се да-нана долаш даь цӀи яхийта цо аьнна, пурам даьккха, Ӏайшата даь цӀи дӀаяхай, дий хьона. Даь цӀи дӀаяхача тӀехьагӀа, Абу Бакр Сиддикъ ший нана волча иштта Ӏийна, Даьла Элча, Ӏалайхи ссалам, цига хьавена, Ӏайшат йолча, Ӏайшатага аьннад, хьажал, аьннад, иштта къамаьл ма де, аьннад, лелаш, дий хьона. Къамаьл даьржад, аьннад, нагахьа санна, хьо нагахьа санна цӀена яле, нагахьа санна, цу Дала цӀенъергья хьо, аьннад. Нагахьа санна цу хӀаман хьо гарга яха яле, из Ӏа гарга яха тоба де, тоба де нагахьа санна, цу Веза хинна волча Дала тоба къоабалдаь аьннача тӀехьагӀа, тӀаккха Ӏайшатас аьннад ший даьгеи-наьнагеи, Абу Бакр Сиддикъе волча, ай, дӀаала вайга, аьннад. Ший цӀенйоарг дӀаала, аьннад Ӏайшатас, дий хьона. Абу Бакра нана цхьаккха хӀама аьннадац, дий хьона. Цул тӀехьагӀа Ӏайшат геттара чӀоагӀа гӀайгӀа, Ӏайшата аьннад, хьажал, аьннад, ер хабар латта дукха ха я, аьннад, дий хьона. Ер хабар сов чӀоагӀа я йоахар дувцар бахьан долаш, шун дег чу чудижад ер хабар, аьннад Ӏайшатас, дий хьона. Аз со мел чӀоагӀа ма къар ма ца яларах, оаш хӀанз къоабалъергьяц цо, аьннад, аз дӀадича дола къамаьл дий, оаш къоабалдац, оаш со тешаргдац, бакъда аз фу аргда? Юсуп-пайхамара да вар Якъуб. Цу Якъубо аьннар аргда аз, Дала йоах Къуръан чу: «فصبر جميل». Сабар хоза да, «والله المستعان على ما تصفون». Оаш деш дола куц дий, Дала гӀо деш ва аьнна. Из ма ала, кхы хӀама аргдац аз, аьннад Ӏайшатас, дий хьона. Из аьнна дукха ха яьлча, Веза хинна волча Даьла вахьи бесса, цу Веза хинна волча Дала ер Ӏайшат цӀенъеш Къуръан аят дессад. Ер Ӏайшат малий, дий хьона? Ший хьакъагӀа Къуръан аят дессад йолаш йола кхалсаг я Ӏайшат, дий хьона. Из Даьла Элча, Ӏалайхи ссалам, Къуръан Ӏодоссаш геттара чӀоагӀа дӀаваха ваха, кхы боккха-боккхача Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, кхаъ баьккхаб, кхаъ баьккхача тӀехьагӀа, ва Ӏайшата нанас аьннад, дий хьона, Даьла Элчано кхаъ бахьаш венав хьона, иштта кхаъ бе-м хьона Элчано, Ӏалайхи, дӀаяхе-яхе, дий хьона, иштта баркал ала цунна, моттиг йий цунна аьннача тӀехьагӀа, «قوموا إليه», дӀаяхе, моттиг йий цунна аьннача тӀехьагӀа Ӏайшатас: «والله لا أقوم إليه ولا أحمد إلا الله». ВаллахӀи, оттаргьяц, валлахӀи, баркал ма дац аз Даьла Элчанна, аьннад. Сов чӀоагӀа, дий хьона, иштта гӀаддихача, Далла мара хӀама бац, аьннад Ӏайшатас, дий хьона. Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, цу юкъе мел хинна болаш бола йоахар доаржадеш мел хинна болаш барий, царна хьаддаьд 80 гӀаш долаш моттиг яь, 80 гӀаш долаш моттиг яь, из Ӏабдуллахь ибн Убай вий, наьха бӀаргашка хьажа геттара чӀоагӀа Ӏовижа хиннав из, дий хьона. Геттара чӀоагӀа Ӏовижа хиннав. Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, Ӏумар ибн аль-ХаттӀаб вий, цунга аьннад: «كيف ترى يا عمر؟» Фу хет хьона, ва Ӏумар, аьннад, дий хьона. Да, аз вий аьнна сога аьннача хана дарий? А вий аьннача хана аз вийна валаре ма хийла дац цунна тӀаэтта хургвар, цунна гӀадоахаргдолаш. ХӀанз тахан цунна гӀадоахаргдолаш вола саг вий, аз цунга вий аьннача, из саг вувргволаш да аьнна, хӀана аьлча Ӏодехьа волча къезбар хьежа-хьежа цунна раьза боацаш ба аьннача тӀехьагӀа, Ӏумар ибн ХаттӀаба: «والله علمت لأمر رسول الله أعظم بركة من أمري». ВаллахӀи, ха ма хов сона, аьннад цо. Даьла Элчан болх бий, Даьла Элчан деш дола хӀама, аз деш долча балхал дукха беркате ба, дукха чӀоагӀа ба, аьннад Ӏумар ибн ХаттӀаба. Иштта дӀадийрзад из, дӀадийрзад. Эггара тӀехьара, хӀанз вай из цу Хьудайбияте хинна долаш дола из барт бий, из барт хьатӀабалале хинна йолаш йола эггара тӀехьара сария мала яр? Эггара тӀехьара сария я, отряд, Даьла Элча волча, Ӏалайхи ссалату вассалам, Ӏукари Ӏурайна яха ши тайпа хиннад. Цу Ӏукари Ӏурайна шин тайпан нах баьхкаб Элча волча, Ӏалайхи ссалату вассалам, وأظهروا الإسلام, ислам гучадаьккхад цар, иман дилла тӀа. وأقاموا بالمدينة, Мадинате сайцаб уж. Мадинатера климат чу подходить ца деш, геттара хуле хьабаьхкар шоаш, цар ийша болаш, цар цамогаш болаш, иштта хиннаб уж. ТӀаккха цу Мадинате арахьа, инкалаш яьрча метташка я, цу метташка дӀа а дахе, аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, цу инкале шуре, цун чиш дий, из мел-мелаш дагӀа дешаш да, аьннад. ДӀабаха-баха, цу Мадинате арахьа, ул бусалба наьха ул доаржаш Ӏуй хиннаб, бусалба наьха Ӏуй, Ӏуй. Уж хиннаб, цу юкъе, цу инкале шуре, чиш мел-мелаш дарба даьд цар, эггара тӀа дарба хинначул тӀехьагӀа, уж баьхка болаш Ӏуй бий, уж боабаь, уж боабар геттара чӀоагӀа ийрча боабаьб цар уж. Цар просто боабар доацаш, дакъа ийрча доаха-доахаш, бӀаргаш доахаш, мераж йоахаш, арадевнна малхага Ӏокхайса-кхайса, иштта моттиг яьй цар. Даьла Элчанна, Ӏалайхи ссалату, из моттиг хьахезача тӀехьагӀа, Даьла Элчан чӀоагӀа гӀайгӀа. Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, Курз ибн Джабир аль-Фихри хьалха волаволаш, ткъо саг белгалваьв, царна тӀехьа бахийтаб уж. Элчано дуӀа даьд: «اللهم أعم عليهم الطريق واجعلها عليهم أضيق من مسك», аьнна. Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, из никъ бий, цу никъа бӀаргаш доадийлла царна. БӀаргаш доадийлла царна, аьннад, из никъ готта бийлла царна. Действительно, никъ готта бенна хиннаб, бон царна дий, бӀаргаш дайна хиннад цар цу метта, цу никъа дӀаболхаш, эггара тӀехьа дийна из, Курз ибн Джабир тӀехьакхийна-кхийна, уж лаьца-лаьца, уж бӀаргаш боабаь, боабарал совгӀа, цар бусалба наха дерра даьд царна хьадийна. БӀаргаш даьха, дакъа ийрча даьха-даьха, цу малхага Ӏокхайса-кхайса уж битаб уж. ТӀаккха Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, Хандакъ гӀазот хинначул тӀехьагӀа, вакъӀатул Хьудайбия, Хьудайбия тӀа хӀанз хинна йолаш йола машар бий, цу юкъе хинна йола сарай яьрча, цу юкъе хинна долаш дола, Элчан сиратага хинна долаш дола хӀама из да дийна. Из хинна волча Дала машар беркате долда вай. ТӀаккха вакъӀатул Хьудайбия тӀадоагӀаш дарс кхы дешаргда, иншааллахӀ.